Kardom Don Marley, Nilimen Angtong Ti, Lapenili, All Party Hills Leaders Conference Mati APHLC, Alam Jai Sarpo. Nangli Tumpen, Nili Kachetong Long Lea Jurding Piglo, Lapen Puthot, Pini Nangli Tumpen Kachetong Long Kenilita, Ningarong Piglo, Nangli Tumta Ningarong Lupusi Nili, Ning Telo. Lapen, Nili Penang Social Media Chatai Pen, Lapen Jirpo Jirpi Jinkijitana Long Pen, Nili Karjulong, Lapen Kachetan Kachimum Long Do Piglo. Kupia Potsi, Alang litum mate alang di ke do joy ma pula puson ni litek long pilo la sila bang ke ason kaprek alam do pini dak bang alam arjan long ke jethan pon nangelo pini litum kisik jet alam ne pini jethan pon na pini la bang so alam arjan long kisik jet alam theke la helo asam la pen kar biang long angkang arlu ami da klimdet apu da klimdet la puson do la ke komat lo Assam Chief Minister Dr. Himonto Biswa Sarma Lapen Karbi Anglong a Chief Executive Member Ake hai Mr. Tuliram Ronghang Penang atum kelang lipan Dr. Tuliram Ronghang pu Hokdet si puhu karvak ni lia pong logi puhu la puan se karvak lo apang cingdur jot la puan se karvak lo Sitame nili kelang lipan doktor pu ke hokun elang athe bange pipor lo Alang li doktor kelong ke Lugachar lia varsai Monsam Lapen kacing thur do piglo po amendment sikelong la se penang atum ke Lugachar lia varsai me piglo pirthelong che pang bardun unlo pusike ma thata hai Monsam ta dolo dak thang ta ilutum ka ning riason avelo ilutum ning samjin sik dolo pusi ma thata hai Lapen kacing thur halang kai jana long ta la lang lirseng lang roi lang ki junan ta la ke kacing thur lo pusi tin kok tum ta dolo ase alang lipan doktor pu ke hang tum do ko sitan nili bang ke hang dun de lang kar biang long arlo a hoga haga Monsam ke do Lapen kacing thur me piglo Lapen Lugachar lia varsai ta me piglo pu thek loran selang lipan doktor pu ke hok unji Lapen nona bangke athi pilong bangna pini athi pi mohet pen ke than pon ami da claim that apu da claim that la bang hini Assam Chief Minister Himonto Biswa Sarma Lapen Karbi Anglong a Chief Executive Member ake hai Tuliram Ronghang pipot si ami da claim that apu da claim that puni ligi pudam lo nang litum non heb jong Assam Chief Minister Dr. Himonto Biswa Sarma kaninge thek pon long lo alang li kaninge pon bangla puhen lo ho Karbi Anglong la ke 6th schedule la pen tribal area la puson si pupon lo la si tribal area long bangke das kolita pen ke chenglok alang li methang amat Chief Minister amat ta hala dake longli phelang kacherai dunji aphan aning hang he mate aja kong abi pusilang ini je pon lo lason thak si hala Islam atum Rehman atum ta hala daga bangke longli phelang ke cherai dun nang nilu alang litum tangka maha du pulotang te ha nani nogong morigong lapen kapre din nong si longli phelang ta nam dun nang po cherai dun nang po pusi alang li ning je pon lo ilitum kp tum si hala inglong so tum phan kirai kom ji phan ke arpu deng nang po pu an si alang li kaning je pon la so ting no pulotang te ilitum chiki phrong me ai a hok lo ma pu me Sita mila pukali lang, ami da claim that. Kona lo claim that bangke, alang li kaningi pon thua bangke, PGR, VGR along le. PGR, VGR pulotang te Professional Grazing Reserve, lapen Village Grazing Reserve. La puson along le along bangke, munid munora tumaphan, long le apata bangke piune arona tengpe na bangke. Sita me alang li Dr. Himonto Biswa Sarma Chief Minister kaningi thua bangke, hala PGR VGR along ke doprong atuma phanta inglong aso kali der sita general atum kece ke be atum phansita me non ke longle pota PG puta putuko la silada ka bangke ihinana thu bangke kp atum inglong aso kali der atuma phan da tribal area long bangke longle phelang cherai dun nangilu puta pudet hala pu ihinana thu bangke PGR VGR along le long ke do tum phan long le pata PG puta putu det lasi ami da claim that apu da claim that an ke PGR VGR along le long jong si ing long so kalider tum phan pata PG pulutang te kupia kisung loli tum ke thek lora bange ko nalo lakke jasamet kupli alang roya kung nijang kar biang long kupli a constituency arlu hala daga bangke kupilo nangke mana bangke kar bietum aphan mute Jasemet la bihari ekhe vet
la ekhe vera ke che tum si ong mulang hala kapre ka ke che tum phan ili tum pangrum pon pe pinlang la ekhe vet bihari ekhe vet si kar bi tum phan ong mulang people ong mulang ke athema mo pen ka che than pon la bang so PGR VGR long si do hublo kumane hong pen wang lo bihar pen wang lo kupine voreng phan daklem lo longle phelang chirai lo aso supen dolo la tum bang adona ra phan chi hang thulo la pu chi hang charnie masina phian bangke ko pilo dak do hup pleng hup nona bangke ko pilo central government pen ki pi atowarta dolo current da dolo government scheme san ke long lablo ki thir danglo la pu an si ang deng man det lo la sin non ke kupli a constituency long la pu son sinang man lo hala da bangke karbia tum ke jong hele bor I thong kep sita election ke haidoji bangke chetorok lo la si PGR VGR along le along jong si ke cheke betum phan pata PG pulo tangte hala dak bangke karbi tum ke sining pirthe rure tek ta hala dak bangke amethang a political rights bangkha dake chehar jak un elo longle phelang ta cherai kom un elo hala dake virdet lo ante Dr. Himanto Biswa Sharma alangli inglong aso tum phan raikom nangji pusikaning je ma mate inglong so tum phan pivir de nangi pusikaning je lo soni da ning je det la si ami da claim that apu da claim that lason thak ili tum kar biang long a chief executive member da la poson thak lo ami da claim that apu da claim that non la bang so por hud ni li nang tum phan isilam nang tum phan ni li thaning tung nang tum ning dolang ne avene ke dam tang la marjana long ni li ke than pon tang do ke than pon kupilo BJP a sarkar atum ke non jase met pe det pi long ke ধর্মওয়াং বং কাপাচে চক কাপাচে ঠেং কাপাচে লাং সেলেট কাপাচে জিম আতুমলো জাসমেট পেট के ला हिंदू पेन ला पेन मुस्लिम सतुम फान काचे ने काहुलो के तीर आंगलो ला si hala bangso ake mangge dakar biang longa lonta nang le thurok la puson konado lake alang litum kace parjan kar biang long termos council pen kace parjana bangke dakar biang long inglong aso kheitum phan raikom nangji pusi dudu colony khan bostia longke eviction mate katharle asai ke denglu pusipu lapen dak ta pamang hulang APHL sia song tum ke eviction along kache kroi dundi putanang bok thulang na ar bok thulang sita pinita ningje thulipo APHL sia song pen ke keche ke betum phan ke nahok pen le tharle sita chedon dunlo lake klar daklo Sita haladak lam the si kaning ye dun det ko pe podlo kaning je dun det athe bangke khan bosti dudu colony la pen langkai jana long eviction ka tharle ke claim ke lake muslim satum ekhe vera phansi Ireland chot po bang alang li topan eviction claim ri pukali claim non sita an so se claim nang lang athe mala muslim satum phan Ireland chot ke thang da kali lake la lang tenga long la harlung si sokpur chot lang lake thang da kali lang lake nahok ta chuni yelang la so posi ni tum ki pu bangke la muslim sa tum phan Ireland ding chot ke nahok ta lele lang dak PGR VGR along ta tharle nangji pusi ni tum pen ke jongpon hala bang so hutta la pen hala sur kaning je dolang jong si ya ma ke hai tuliram rong hang tim kar biang long Himanto Biswa Sharma la pen BJP abutung tum jong si muslim akhe phan le karlen chot ka lipu ang thek chepak lang ji chi proof ji pulo tangte alang litum PGR VGR along le long ta tharle dam phlut hai nang ji pu ba hala sut pu elo jong si hai hi pulo tangte alang litum si ke chok chelo jong si hai det pulo tangte ni litum si ke chok chelo la pen ni tum pulo ke tharle dam phlut non PGR VGR along le long pen ke che ki bitum han tharle thaira APHL sia song tum chok che purang thek baklang dut non nili tum ke ning sia rong I pulo ke sita kal pukali det non kachari bom si ya ke hai tulidam rong hang alang litum ke japon tim kar biang long tum PGR VGR along li long pen bangke ke che ke be phan tharli hai hedet do pulo tang te ang thek klang ke ko pilo la ke muslim ta tum phan si Ireland chot la ke BJP tum ke mang lo la ke BJP tu makin mang lo lake BJP tu makin mang agenda ka pa chunji pansi dake eviction ai claim chot ase don marli tum
ilitum lake inglong so aphan nang ke rai kom je phan si eviction ke claim lo pu ke mathari lake e mahang nang mu prui chot lo lake thang da kali lake la si mang hudu nang ne la si non bang gupilo hala sur ki eviction ke claim ke che ke be phan kathar le ji pusi itum phanang than lo ke di la ke ami aphu ben ki claim lo ke la pen non ami ben ki claim konar lo la bangke PGR VGR long ke long le pata PG puta ning GR lo ke di pulutang te la ke ami pen da claim tu der lo kan ke la si pini la bang so ala marjan long ang the ke klang bangke dak Assam Chief Minister Dr. Himanto Biswa Sarma la pen Karbiang long a Chief Executive Member a CEM Mr. Tuliram Ronghang tim Karbiang long la kaddo gawe BJP ya butung atum an ke la ke ami ta claim that aphu ta claim that atum lo la pendo thulang la madan jujie thang nili sapsok be kapin pur kang tung Karbi riso nimso rong aje piniason judlo la pen ka pregania hurasona bangke Chief Minister Dr. Himanto Biswa Sarma alang li pherangke amai along lamning jelo alang li kaning je kupilo pherangke tum karju hut lake article 244A photak hempre ke phota karju hut ke thak bang pilo Karbiang long ke non ke super state lo pusip super state gupilo super state pulotang te dak India that p are low kapre ka state do pilo dak hala suang bong pen Karbiang long to ke klang dong lo ching thur pik lo kapre ka state tun ke ching bardun un elo lapuan lo super state dake ang theka thelong pa me ilitum ke kapre lam chethanam nang lo ilitum kwana ching thur ma pu bangke isibet alam lang ram na lake gupilo piniar nianta ki jun alang ha lang kai jana long nang tum lang dam lo plutang te lang teng lang tet alang lang bung alang si piniar nianta jun nang bom lang super state ke lake hello pik lang ha chiklo long so malong so popuan ma khelo la pan si dolang halake chethana thai belang ili tumge ki jun alang anta mesen abelang la puson adim long dobo matum phansi super state puke chief minister nang ki ir bangka lake lamparo lake isi bangka lamparlo lapen adun thu bangke autonomous state mate hempre ka phutha ka bangke kaching kijie phanta aning apokta avelo donatum lake klar daklo piniar ni BJP kachari ke non kijutbo Karbiang autonomous council long ke kumane hempre kalam arjulong lo manon hang dabe pillo lasi ilitum ni ko anlo ningkan ko anlo ube ko anlo ke lidun lang ke labang so hemprek pomen pen la puson ilitum phan abatai nang chong thui det sita la tum phan si ingwai thu le thot ji pu la so kamatha he la chelar li prutang te adbiar si chelar li luluki nang cobai et lo kente asad lang ba ilitum asad ke lang ja thai ka belu lasin nona bangke nilika chuning rikang tung bangke ilitum asat ke lang lepin kacumat mepin labang so song ke lake APHLC anelo Karbietum aning kacet heji cethe asong tala isivetlo akaprek ke lang thai velo itum ning the thai velo lasi donatum nilitum ki pu bom one last fight pu non ki jut si kache song mo ove thongkep anta ilitum kisung pengke jokje pan labang so APHLC asong non an ke rar pan chong thui the pin lang arjap thip si dobom lang kopi ma kaning je hala so teng si dobom lang labang so asong pan le nang litum ning the ik non Karbiang long atok ano ke do ana rar pan ta labang so lang ke nil lang tum pan klar dak mesin lang tum pan chuning rik lo lasi pini labang so alamar jana long ke kapak lang pon ke lake ami da claim that aphu da claim that pulutang te komad lo la bangke Assam Chief Minister Dr. Himanto Biswa Sarma la pen Karbiang long a CM ke hai Mr. Tuliram Ronghang la alang litum bahin hello ami da claim that aphu da claim that atum lasi pini labang so alamar jana long ke la puan that lo ilitum puthot na ke klang jala alamar jana long ilitum chetong sunang kardo